Mae Cyngor Gwynedd yn gweithio'n galad i sicrhau bod gennym ni y gweithlu gorau, ac mae angen sicrhau bod y gweithlu gorau yn cynnwys y rheolwyr gorau. Mae'r cynllun rheolwyr Yfory yn gyfle ardderchog i unrhyw un gael datblygu gyrfa fel rheolwr. Mae'r cynllun rhoi cyfle i reolwyr y dyfodol gael y profiadau, y rhwydweithiau a'r cymwystera sydd ei angen. Bydd hyn yn rhoi sylfaen cadarn i gael datblygu gyrfa fel rheolwr. A sut da ni am wneud hyn? Wel, bydd cyfleon gwerthfawr ar gael ar y cynllun, bydd yn cynnwys cwblhau cymwyster proffesiynol lefel uwch, gweithio mewn lleoliadau, adrannau a safleoedd ar draws y sir, cyfle i fod yn rhan o brosiectau lefel uchel, cyfle i gyfarfod bobl allweddol, a cyfle fod yn rhan o rydweithio ar draws y cyngor. Bydd y cynllun yn 2 flynedd o hyd ac yn cychwyn fis Gorffennaf 2017 ac yn gorffan yn Gorffennaf 2019. Mae'r cyflog yn un cystadleuol. Bydd o'n dechrau ar ychydig dros 22,000 o bunnau a bydd hyd at 2 swydd ar gael. Y fath o person dyn ni angen ar gyfer y cynllun yma ydy rhywun sy'n positif, rhywun sydd yn passionate a rhywun sydd eisiau gwneud gwahaniaeth o fewn cymunedau Gwynedd. Mae bob fath o brofiadau eang i rywun gael ar y cynllun yma. Mae'n gyfle i fynd ar tua 4 lleoliad mewn gwahanol adrannau ar draws y cyngor yn gwneud gwahanol fathau o waith. Y mhrofiad gorau i o'r cynllun oedd treulio amser efo'r tîm ynni. A'i gwaith nhw oedd trio arbed ynni ac arbed costa o fewn adeiladau ni. Oedd o mor amrywiol, ges i fynd allan i siarad efo plant ysgolion am sut i arbed ynni o fewn i adeiladau nhw. Ges i weithio efo'r tîm hamdden am sut i arbed ynni o fewn canolfannau hamdden y sir. Oedden ni yn gwneud gwaith ar hyd a lled y sir i gyd lle. Un o'r sialensau mwyaf ges i fel rhan o'r cwrs oedd gweithio yn tîm yswiriant y cyngor. Mae gen nhw ffordd chydig yn wahanol o weithio be o'n i wedi arfer efo, sydd yn benodol iawn ac yn ymwneud efo lot o rheola cyfreithiau. Ond erbyn rwan mae'r sgiliau nes i ddysgu o weithio efo y tîm yna yn sgiliau dwi'n defnyddio bob dydd yn y gwaith. Y cyngor fyswn i roi unrhyw un ar y cynllun ydy fod yn frwdfrydig yn barod i ddysgu, ac os yna unrhyw beth da chi eisiau drio neu eisiau gwneud, yna gofynnwch, yn aml iawn yr ateb ydy cewch. Y cyngor sy'n ni'n rhoi i unrhyw un sydd wedi diddordeb yn y cynllun yma ydy gwnewch y mwyaf o bob cyfle. Os o'n i gorfod disgrifio'r cynllun mewn un gair, yna swn i'n defnyddio'r gair eang. Mae yna ystod mawr o brofiadau i gael dros 2 flynedd y cynllun yn gweithio mewn bob math o gwahanol sefyllfaoedd efo bob math o gwahanol bobl. Os ni'n disgrifio'r cynllun mewn un gair, fyswn ni'n deud gwerthfawr, a mae hynny oherwydd y cyfoeth o wahanol brofiadau mae'n gallu gynnig i chi. Erbyn heddiw, dwi dal yn gweithio yn Cyngor Gwynedd fel swyddog ymchwil a dadansoddeg. Heddiw, dwi'n dal i fod yn gweithio i'r cyngor. Dwi'n gweithio fel swyddog datblygu'r sefyllfa. Os hoffech chi ddatblygu gyrfa fel rhan o weithlu sy'n wirioneddol yn gallu newid bywydau bobl a chymunedau, efallai mae'r cynllun Rheolwyr Yfory yw'r ateb i chi. Am fwy o fanylion, ewch ar wefan Cyngor Gwynedd.